Hello, teˇ g'aˇ le le, ha lehˬ chehˇ-aw leh naˍ, ha lehˬ chehˇ-aw mehˍ le. G'a mawˬ daꞈ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi teˇ hkui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh taˍ leh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui liꞈ hkawˇ teˇ pfuhˍ le, ngaˬ hui teˇ geh laˬ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi mui na ve k'a ve tiˉ maˇ heˆ leh teˇ geh pawehˇ te-a veuˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui chaw awˬ na awˬ baꞈ ve le, Haˍleˍluˇyaˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui saˍ laꞈ ma teˇ g'uiˬ awˬ na taˆ-e leh te maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh g'a te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh maˇ k'a chiˇ mvuh sheˍ htaˇ ngaˬ hui awˬ to naw ve a k'aw lawˉ te-a le. Lehˬ hk'e le g'uˬ leuˇ leuˇ k'o k'o, lehˬ hk'e le ngaˬ hui ve laꞈ sheh ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ hk'e le g'uˬ leuˇ-a mehˍ. Kaoˬ le pawˆ kuiˉ te mehˍ, kaoˬ le pawˆ kuiˉ te mehˍ. Peuˬ a k'o, ဘယ်ညာကိုယိမ်း နွဲ့ကာယဲ အစွမ်းကုန်ပြုံးနဲ့ teˇ g'aˇ le le k'ehˉ teˇ te puiˉ-a le. G'uiˬsha pehꞈ laˇ ve k'ehˉ te teˇ geh te-a, k'ehˉ te peuˬ leh, မျက်လုံးလေး မှိတ်ပြမယ်. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ မျက်လုံးလေး မှိတ်ပြပါမယ်. မင်းကို ငါချစ်တယ်. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ veuˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyiˇ paiˆ teˇ paiˆ chi awˬ hk'e, oˇ hk'aˇ g'uˬ leuˇ lo awˬ to g'a naw tuˬ ve yoˬ. Cawꞈ g'a naw tuˬ ve yoˬ. စည်းချက်ညီတူကွေးမယ် hk'a haw haw-e ngaˬ hui chi teˇ geh te k'ai veuˬ le. Kehˬ awˬ na ngaˬ hui saˍ laꞈ ma shehˆ g'aˇ teˇ hk'a peu-eˬ teˇ geh tu-a le. Tu g'a ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh tu leh ngaˬ hui saˍ laꞈ ma te ve aꞈ nyi leh ngaˬ hui teˇ geh te-a veuˬ le. Kehˬ, teˇ mehˍ. လက်ကလေးကို လှုပ်လှုပ် ခေါင်းလေးပေါ် ကွေးတင်မယ်။ ဘယ်ညာကို ယိမ်းနွဲ့ကာယဲ အစွမ်းကုန်ပြုံးနေ မျက်လုံးလေး မှိတ်ပြမယ်။ မင်းကို ငါချစ်တယ်။ Teˇ pawˆ k'a shaˍ. လက်ကလေးကို လှုပ်လှုပ် ခေါင်းလေးပေါ် ကွေးတင်မယ်။ ဘယ်ညာကို ယိမ်းနွဲ့ကာယဲ အစွမ်းကုန်ပြုံးနေ မျက်လုံးလေး မှိတ်ပြမယ်။ မင်းကို ငါချစ်တယ်။ အိုခါကို လှုပ်လှုပ် စည်းချက်ညီတူကွေးမယ်။ ဘယ်ညာကို ယိမ်းနွဲ့ကာယဲ ခုံပေါက်က လက်မြှောက် တို့လက်တွေလေး မဝဲ ကိုယ်တော်ကို ချီးမွမ်းမယ်။ ဟာလေလုယာ၊ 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 ဟာလေလုယာ။ ခိုင်မာ။ ဟာလေလုယာ၊ ဟာလေလုယာ။ ခိုင်မာသစ္စာနဲ့ အဆုံးထိသာ ချီးမွမ်းမယ်။ Solo. Teˇ geh nawˬ le ha lehˬ k'a. လက်ကလေး လက်ကလေး။ လက်ကလေးကို လှုပ်လှုပ် ခေါင်းလေးပေါ် ကွေးတင်မယ်။ ဘယ်ညာကို ယိမ်းနွဲ့ကာယဲ အစွမ်းကုန်ပြုံးနေ မျက်လုံးလေး မှိတ်ပြမယ်။ မင်းကို ငါချစ်တယ်။ ခါကို လှုပ်မယ်။ အိုခါကို လှုပ်လှုပ် စည်းချက်ညီတူကွေးမယ်။ ဘယ်ညာကို ယိမ်းနွဲ့ကာယဲ ခုံပေါက်က လက်မြှောက် တို့လက်တွေလေး မဝဲ ကိုယ်တော်ကို ချီးမွမ်းမယ်။ ဟာလေလုယာ။ ဟာလေလုယာ၊ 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 ဟာလေလုယာ။ ဟာလေလုယာ၊ ဟာလေလုယာ။ ခိုင်မာ သစ္စာနဲ့ အဆုံးထိတိုင် ချီးမွမ်းမယ်။ Bon jaˇ ve yoˬ leh teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui nyi taw teˇ taw ngaˬ hui bon lawˬ k'oˍ pui ve htaꞈ maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ, liꞈ hpu teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ, ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'a chiˇ mvuh a le. Yaꞈ shu htaˇ chi awˬ ngaˬ hui awˬ to naw leh chiˇ mvuh ve, chi teˇ hkui awˬ ngaˬ hui awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh k'a ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh a veuˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ lawn peu teˇ hpfuhˆ ကျေးဇူးတော်ခွက်ဖလား k'oˆ ve liꞈ hkawehˇ htaꞈ ngaˬ hui mui taˍ ve awˬ hk'aw lo ceh laꞈ sheh hta leh k'a chiˇ mvuh a veuˬ le. htaꞈ teˇ hkanˍ zaˇ yaˇ tiꞈ taꞈ taꞈ e leh hkiˬ teˇ yanˇ htaiˍ maˍ ceˇ zuhˬ dawˬ leh pehˇ yeˬ mvuhˇ de. Ceˇ zuhˬ dawˬ, ceˇ zuhˬ dawˬ hk'aw laˇ shehˍ leh shiˍ laˇ e, neˇ yehˬ seˍ yuˬ naˍ teˇ hkanˍ zaˇ yaˇ biˇ taꞈ taꞈ e leh hkiˬ teˇ yanˇ htaiˍ maˍ ceˇ zuhˬ dawˬ leh pehˇ yeˬ mvuhˇ biˇ. Kaoˇ mehˆ hkeh biˇ maˇ neˇ g'a kaoˇ mehˆ biˇ yaˇ hkuˇ, kaoˇ mehˆ awˬ meꞈ sheˍ naˍ g'aˇ maˇ chiˇ mvuh miˬ k'oˆ dawˇ kaoˇ mehˆ caˇ g'awˬ chiˇ mvuh neˇ miˬ neˇ yehˬ seˍ daꞈ. Ceˇ zuhˬ dawˬ hk'aw laˇ shehˍ leh shiˍ laˇ e, neˇ yehˬ seˍ yuˬ naˍ teˇ hkanˍ zaˇ yaˇ biˇ taꞈ taꞈ e leh hkiˬ teˇ yanˇ htaiˍ maˍ ceˇ zuhˬ dawˬ leh pehˇ yeˬ mvuhˇ de. Kaoˇ mehˆ hkeh biˇ, kaoˇ mehˆ hkeh biˇ maˇ neˇ g'a kaoˇ mehˆ biˇ yaˇ hkuˇ, kaoˇ mehˆ awˬ meꞈ sheˍ naˍ g'aˇ maˇ chiˇ mvuh miˬ k'oˆ dawˇ kaoˇ mehˆ caˇ g'awˬ chiˇ mvuh neˇ miˬ neˇ yehˬ seˍ daꞈ. Kaoˇ mehˆ hkeh biˇ maˇ neˇ g'a kaoˇ mehˆ biˇ yaˇ hkuˇ, kaoˇ mehˆ awˬ meꞈ sheˍ naˍ g'aˇ maˇ chiˇ mvuh miˬ k'oˆ dawˇ kaoˇ mehˆ caˇ g'awˬ chiˇ mvuh neˇ miˬ neˇ yehˬ seˍ daꞈ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ a nyi aˉ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, teˇ yanˇ le le yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui nyi pfuhˍ teˇ pfuhˍ ngaˬ hui G'uiˬsha daꞈ jaˇ k'oˆ ve liꞈ hkawehˉ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh veuˬ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ pon, G'uiˬsha ve g'uˇ suhˍ ngaˬ hui laˬ htaˇ, awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ paw chiˇ mvuh. Miˬguiˬ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw nyi dawˇ nyi, ngaˬ hui pon yawˇ piˇ laˇ bon maˇ jaˇ. Teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ yawˇ haꞈ shaˉ leh, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˆ kuiˬ hk'aw lo dawˇ sha tcuh laˇ ve, Haˍleˍluˍyaˍ. G'uiˬsha htaꞈ hk'aw leh chiˇ mvuh, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha. Haˍleˍluˍyaˍ. G'uiˬsha htaꞈ hk'aw leh chiˇ mvuh, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha. Bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ pon, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui laˬ htaˇ, awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ paw chiˇ mvuh. Miˬ Miˬ guiˬ ve a loˍ htaꞈ pa taˉ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'awˇ nyi dawˇ nyi, ngaˬ hui bon yawˬ piˇ laˇ k'o maˇ jaˇ. Teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ yawˬ haꞈ shaˉ leh, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ kuiˬ hk'aw lo dawˇ sha tcuh laˇ ve, Haˍleˍluˍyaˍ. G'uiˬsha htaꞈ hk'aw leh chiˇ mvuh, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve G'uiˬsha. Haˍleˍluˍyaˍ. G'uiˬsha htaꞈ hk'aw leh chiˇ mvuh, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve G'uiˬsha. Haˍleˍluˍyaˍ. Haˍleˍluˍyaˍ. G'uiˬsha htaꞈ hk'aw leh chiˇ mvuh, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve G'uiˬsha. Awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ Haˍleˍluˍyaˍ. Haˍleˍluˍyaˍ. G'uiˬsha htaꞈ hk'aw leh chiˇ mvuh, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve G'uiˬsha. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ hpfuhˆ Chiˇ mvuh taˍ အိမ်ထောင် k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ geh k'a chiˇ mvuh gaˇ le. Chiˇ mvuh taˍ အိမ်ထောင် ve shiˉ geh le, mehˆ myaˇ ပျော်ရွှင်မိနေ, ညီညွတ်ခြင်း အိမ်ထောင် ve shiˉ geh le, ကောင်းကင်နိုင်ငံသို့သည်, Yeˍsuˆ ရှေ့ အိမ်ထောင် ve shiˉ geh le, mehˆ myaˇ ပျော်ရွှင်မိနေ, သာယာသောအိမ်ရန် အိမ်ဖြစ်ခဲ့လျှင် ကောင်းကြီးခံစားရမည်။ ချစ်ခြင်းမေတ္တာတော်သည် သင်အိမ်တွင်ရှိခဲ့လျှင် အိမ်ထောင်ဆင်းရဲသော်လည်း သင်၏စိတ်မဆင်းရဲ။ ရွှေငွေမရှိသော်လည်း ချစ်မေတ္တာပိုသန်သည်။ သင်၏အိမ်ထောင်မှာ ပျော်ရွှင်မှုရှိမည်။ ဆုတောင်းလျက် အသက်ရှင်ပါ။ ဆုတောင်းခြင်း အိမ်ထောင်တွင်ရှိခဲ့လျှင် ဘယ်မျှပျော်ရွှင်မည်နည်း။ နှုတ်ကပတ်တော်များကို လိုက်လျှောက်လျှင် ကောင်းကြီးများရနေမည်။ ချစ်ခြင်းမေတ္တာတော်သည် သင်အိမ်တွင်ရှိခဲ့လျှင် အိမ်ထောင်ဆင်းရဲသော်လည်း သင်၏စိတ်မဆင်းရဲ။ ရွှေငွေမရှိသော်လည်း ချစ်မေတ္တာပိုသန်သည်။ သင်၏အိမ်ထောင်မှာ ပျော်ရွှင်မှုရှိမည်။ ဆုတောင်းလျက် အသက်ရှင်ပါ။ ချစ်ခြင်းမေတ္တာတော်သည် သင်အိမ်တွင်ရှိခဲ့လျှင် အိမ်ထောင်ဆင်းရဲသော်လည်း သင်၏စိတ်မဆင်းရဲ။ ရွှေငွေမရှိသော်လည်း ချစ်မေတ္တာပိုသန်သည်။ သင်၏အိမ်ထောင်မှာ ပျော်ရွှင်မှုရှိမည်။ ဆုတောင်းလျက် အသက်ရှင်ပါ။ Teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ mehˍ. Chi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ, shu awˬ teˇ shinˉ te ve ngaˬ hui awˬ nyi haˉ te tuˬ ve le. Yaꞈ puiˉ shawˉ peuˬ haˉ nyi haˉ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'awˇ shiˉ te ve Liꞈ hpu teˇ tawn ehˉ henˇ ve leh ha lehˬ k'a liꞈ hkawˇ k'a ve pawehˇ te ve teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ yoˬ. K'o yaꞈ puiˉ ve a suhˍ seˍ maˇ te k'ai shiˍ htaˇ teˇ geh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ hpanˍ ceˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ yuˬ ceh piˇ leh yehˬ k'a hpehꞈ la tcuh piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yuˬ ceh taˍ ve, G'uiˬsha te taˍ ve yehˬ k'a lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tuˬ awˬ pon leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve biˇ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha dawˇ law leh te taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ ve ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi leh henˇ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu hk'aw ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ yuˬ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ ngaˬ hui te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ puiˉ haˉ shawˉ peuˬ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ ve jawˬ ve leh, ha lehˬ a k'a pawehˇ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai tuˬ cawˬ ve pa taw, yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh, ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ ve teˇ ceuˬ le hk'oˆ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo henˇ k'ai tuˬ awˬ pon, awˉ lawˉ peuˬ Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka naˉ 24 hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hawˉ hk'aˆ lehˬ yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hpaˆ daꞈ taˉ leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ huiˉ maˬ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yehˬ k'a k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ teˇ nyi shawˉ aꞈ tanˬ leh laˬ tuˬ ve shiˉ nyi hk'a gaˬ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ shawˉ ve bon maˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a ve awˬ lawn leh, ngaˬ hui yehˬ k'a maˇ ca sheˍ ve k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ ve awˬ lawn, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pa awˬ e htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ tuˬ ve, awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ tuˬ ve, teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'e le maˍ k'ai ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Oˇ yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn oˇ ve htaꞈ maˇ shuˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ hpehꞈ ve, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ hpehꞈ ve Rick Warren k'oˆ ve saˍ laꞈ lonˉ yawˇ bvuhꞈ a ve, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ k'oˆ ve hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, co ha hpawˇ maˇ oˬ ve g'a caˉ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi hk'e te caˉ daꞈ k'aw daꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ k'oˆ ve chi awˬ to nyi ma co ha k'oˆ ve chi hk'e shehˆ maˬ cawˬ ve pa taw, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon lehˬ, awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ maˬ chi awˬ physical intimacy tehꞈ k'oˆ ve le. Intimacy tehꞈ k'oˆ ve, oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le k'o, awˬ to g'a meuˆ daꞈ piˇ lawˬ ve ceˇ.